Биэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Киин куоракка мототранспорт кыттыылаах суол саахала ааспыт сылга тэҥнээтэххэ аҕыйаабыт. Ол эрэн хомойуох иһин суорума суолламмыт эчэйиини ылбыт киһи ахсаана элбээбит. Саха сиригэр бүтэһик нэдиэлэҕэ 32 киһи сүттэ. Ойуурга сир астыы тэллэйдии сылдьан муммут киһи ахсаана үксүүр. Сунтаарга 405 миэстэлээх лицей тутуутугар 70 киһи үлэлиир. Кинилэри идэлээх күннэринэн лицей салайааччыта Олег Сосин эҕэрдэлээтэ. Чурапчы улууһун Мырыла нэһилиэгэр улууска биир бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыба быйыл арыы оҥорор сыах арыйда. Эргис кооператив оҥорон таһаарар бородууксуйатын нэһилиэнньэ хамаҕатык атыылаһар. Бүлүү куоратыгар сыллата буоларын курдук физкультурник күнэ спорду өрө тутааччылары, чөл олоҕу тарҕатааччылары түмтэ. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр Саха сирин байыастарын кытта көрүстэ. Кинилэргэ гуманитарнай көмө, оборудование, региоҥҥа оҥоһуллубут квадрокоптердары уонна да атын техникэни тиксэрдэ. Ил Дархан Саха сирин олохтоохторун аатыттан байыастарга махталын тиэртэ, кинилэр толорор соруктара улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Итиэннэ уолаттар санааларын, этиилэрин иһиттэ. Ону таһынан көрсүһүү кэмигэр байыастарга судаарыстыба уонна биэдэмистибэ наҕараадатын туттартаата. Бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр айылҕа баһаара бэлиэтэммэт. Бу туһунан экология министрин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Ааспыт сууккаҕа Муома оройуонугар 863 гектар иэннээх сиргэ биир баһаар умуруордулар. Баһаар сэрэхтээх кэмэ саҕаланыаҕыттан уопсайа 507 уот туруута бохсулунна. Статистика кэпсииринэн киин куоракка мототранспорт кыттыылаах суол саахала ааспыт сылга тэҥнээтэххэ аҕыйаабыт. Ол эрэн хомойуох иһин суорума суолламмыт, эчэйиини ылбыт киһи ахсаана элбээбит. Александра Черноградская салгыыр. Суолга-иискэ ааспыт нэдиэлэ устата хас да улахан суол быһылаана таҕыста. Хомойуох иһин, сэрэтэр, өйдөтөр үлэ күннэтэ ыытылларын үрдүнэн суол быраабылатын кэһээччи ахсаана уҕараабат. Аҥардас ааспыт нэдиэлэ иһигэр Дьокуускай куоракка мототранспорт кыттыылаах икки суол саахала таҕыста. Суол быһылааныгар иккиэннэригэр мотоцикл суоппардара уонна олоссо инспект-пассажир суорма суолланна. Бу быһылааҥҥа мотоцикл суоппардара сөптөөх категориялара, докумуоннара суоҕа уонна тимир көлө госавтоинспекцияҕа учуокка турбата билиннэ. 2025 сыллаахха киин куораппытыгар сүрбаҕа суол саахала бэлиэтэннэ. Матаһыыкыл кыттыылаах, онно 18 киһи араас ичиилэри ыллылар, уонна түөрт киһи хомойуох иһи күн сыртын туораата. Бассабыллаах матаһыыкыл суоппардара айанныаххыт иннинэ хайаан даҕаны матаһыыкылгытын кэтээн көрүн, тормоһа, фарата барыта үлэлиирин бэрэбиэркэлээн, оннуттан айанныыргытыгар шлем кэтэргитин, защитнай экипировка кэтэргитин эмиэ умнуман. Онтон республика үрдүнэн сыл саҕаланыаҕыттан 446 суол саахала тахсыбыт, мантан 45 киһи суурма суолламмыт, 596 киһи араас эчэйиилэр ылбыт. Мототранспорт кыттыылаах 58 суол саахала таҕыста. Ол курдук бу суол саахалатыгар 10 киһи суорама суолламмыт. Олортон 4 оҕо буолар уонна 48 киһи араас эчэйиилэри ылла. Болҕомтото суох сыһыантан суол-иис быраабылатын тутуспаттарыттан, суоппар аһыы утаҕы иһэн баран уруулга олорбутуттан ордук суол саахала тахсар. Онон суоппардар уонна сатыы сылдьааччы дьон суолга-иискэ сэрэхтээх уонна эппиэтинэстээх буоларгыт ирдэнэр. Александра Черноградская, Владимир Павлов, Дьокуускай. Оттон улахан тыастаах тимир көлөнү туһаныы иһин ыстараап уон төгүл үрдүөн сөп, сокуон барыла көрүллэрин туһунан Судаарыстыбаннай Дума депутата Сергей Колунов иһитиннэрдэ. Ол курдук ыстарааба аччаабыта уон төгүл биэс мөһөөхтөн 5 тыһыынча солкуобайга диэри үрдэтэргэ сокуон барыла киирбитин эттэ. Сокуон барыла бастакы ааҕыыны 2023 сыллаахха ааспыта. Депутат этэринэн, билиҥҥи туругунан иккис ааҕыыга бэлэмнэнии барар. Ону таһынан ылыллыбыт сокуон барыла регионнарынан ыстараабы 30 тыһыынча солкуобайга тиийэ үрдэтэргэ кыаҕы биэриэ. Бу иннинэ суол быраабылатын кэһии иһин ыстарааптар хас да төгүл үрдээбиттэрэ, холобур, полиция ирдэбилинэн тохтообот буолуу, ыйааһын хонтуруолуттан куотунуу уонна оҕону кириэһилэтэ суох таһыы иһин эппиэтинэс кытааппыта. Саха сиригэр бүтэһик нэдиэлэҕэ 32 киһи сүттэ. Ойуурга сир астыы, тэллэйдии сылдьан муммут киһи ахсаана элбиир. Холобур, Дьокуускайга ааспыт өрөбүллэргэ Бүлүү трагын 13 уонна 15 километригэр 73 саастаах дьахтары сүппүтэ үһүс сууккатыгар буллулар. Хаҥалас оройуонугар тэллэйдии тахсан баран кэлбэтэх биэһиннээх Улахан Аан олохтооҕун сылгы баазатыттан чугас буллулар, туруга этэҥҥэ, медицина көмөтүгэр наадыйбата. Оттон Алдан оройуонугар 51 сыллаах муммут дьахтар суолун бэйэтэ булан этэҥҥэ төннөн кэллэ. Кинини Ыллымах бөһүөлэгин таһыгар көрдөөбүттэрэ. Республика олохтоохторугар уонна инник сырыыларга барар дьоҥҥо сэргэҕиттэн баҕа быһыытынан, хэрэтии быһыытынан ууттан сэрэхтээх буолун, онон хайдыгы хаһан бараргытын, онон хылдьыбыт сиргит туһуохту, онон инник түбэлтэ буолар буоллаҕына ыксаллаах быһыыга маннайгы туттар тэриллэри дьаһдьаҥыт бултаан алтан онон бу отон хомуйта сылдьын диэн этиитибит сэрэхтээх буолун диэн. Сонуну салгыыбын. Өрөспүүбүлүкэҕэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр туһуламмыт көмөнү оҥорор үлэ салҕанар. Атырдьах ыйын 11 күнүнээҕи көрдөрүүнэн олорор дьиэни гаастааһыҥҥа материальнай көмөнү 192 дьиэ кэргэҥҥэ оҥордулар. Байыас 724 төрөппүтэ санаторнай курортнай эмтэниигэ көмө ылла, 548 киһи байыас эмтэнэ сытар сиригэр айаннаан тиийэргэ материальнай көмөнү. Доруобуйа харыстабылын уонна социальнай өҥө тэрилтэтигэр 1427 байыас уонна кинилэр 2571 чугас дьоно реабилитацияны аастылар. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинигэр 919 киһи үлэҕэ киирэргэ көмө көрдөөтө, онтон 170 киһи үөрэххэ, 570 киһи үлэҕэ киирдэ. Төһө да тыйыс килиимэттээх буоллар, Саха сирэ Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка чааһынай дьиэни тутууга иккис миэстэҕэ сылдьар. Бу сыл аҥарыгар өрөспүүбүлүкэҕэ 3148 эбийиэк тутуллубут. Онуоха Саха сирэ региоҥҥа бастыҥ көрдөрүүлэниэн сөптөөх Сахалин уобалаһын, Хабаровскай кыраайы, Амур уобалаһын куоһарбыта улахан суолталаах. Онон сыл түмүгүнэн бу көрдөрүү өссө да тупсар чинчилээх. Санатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэҕэ бу сыл саҕаланыаҕыттан 400 тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх дьиэ-уот тутулунна. Оттон хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү тосхолун икки түһүмэҕэр Дьокуускайга 1,5 тыһыынча ыал саҥа дьиэлэммитэ. Ол да үрдүнэн эргэ мас тутуу үгүс. Холобур, Новокарьернай 2/1 нүөмэрдээх мас уопсай олохтоохторо эрэйдэнэллэр. Кинилэр кыһалҕаларын коллега Екатерина Аммосова билистэ. Уу киирбитигэр манна суох буолар. Плесень бар. Түүнүк тэллэй өрө сүүрэн, кумааҕы обуой дьүүлэ дьаабыта биллибэт гына хараарбыт. Саха сыыркатын талааннаах акробатыгар Сергейгэ 2004 сыллаахха бу хоһу биэрбиттэрэ. Ийэтин кытары сууйан, хомуйан, тып курдук оҥостон олорбуттара. Арай 2 сыллааҕыта киэһэ үлэлэриттэн кэлбиттэрэ, быыл буор бурҕайбыт, мас өйүө тостон түһээри иэҕиллэн турара. Дьиэбит сууллан эрэр диэн курдук туохха киирдэҕим дии. Оттон хайда маннык туох олоруохпутуй, ремонт даҕаны уже кыайан оҥоһуллубат. Ол иһин оттон вынужденно уже дьиэ арендалыырга бардахпыт дьэ. Түптэ түрүлүөн үлүгэргэ ыскааптара, холодильниктара, атын да тээбириннэрэ оннук турбутунан хаалбыттара. Билигин наар кэлэн, көрөн, истэн бараллар. Онтон Екатерина Романова алтыс квартираҕа тоҥо-хата олорор. Дьиэм үөһэтинэн олох бу постоянно үс сыл маннык тэстэ турар дигинэн бу барыта. Сииктэн, сыырастан сылтаан сайын үтүөтүн билбэтэҕэ быданнаабыт. Билигин электрическэй оһоҕу холбоон уораанын намыратар. Тэстэн быыһылаан чаккуруур батареялары бүөлүү тохтото сатыыр. Кини сыыркаҕа костюмерынан үлэлээбитэ, биэс оҕотун манна иитэн улаатынарбыта. Улахан уолум СВО-ҕа сылдьар уонна кинилэр оҕолоро быйыл оскуоланы бүтэрдилэр. Ону манна пропискалаахтар. Дьиэбит олох вообще кэхтэн, икки өттүттэн олох муостата олох уу, төгүрүччү уу, саас олох киһи кыайан сылдьыбат хаппыкынан кыһын боллана олох эмиэ тыбыс тымныы. Новокарьерный уулусса 2/1 нүөмэрдээх дьиэтэ иҥнэри түһэн, эркиннэри өҕүллэн, самналлан иһэр. Саатар бу диэки иһэр аһыыр дьон орох тэбэн, күнүстэри түүннэри сыбыытыыллар. Олохтоохтор санааҕа онооҕо баттатан көөрүҥ диэн элэ-была тылларын этэллэр. Икки этээстээх мас уопсай дьиэ 1966 сыллаахха тутуллубута. Бу дьиэ уруккута культура салаатын бас билиитигэр киирэрэ. Эргэ хаарбах туруктааҕынан 2017 сыллаахха анал испииһэккэ киллэриллибитэ. Дьокуускайга 957 мас эргэ тутууга 32 тыһыынча киһи олорор. Кинилэри уочарат бэрээдэгинэн 5 сыл иһигэр саҥа сиргэ көһөртөөн барыахтара. Онуоха дылы үйэ хаайар тутар кыһалҕаны атын ханнык ньыманан уҕарытыахха сөбүй? Кинилэргэ бу кылгас бириэмэҕэ олорорго маневренный пуондаттан биэриэхпитин сөп. Маневренный пуондаҕа көстөххүнэ ким да эйигин умнубат бастан туран. Вот, программа тигинээн кэллэҕинэ, онто көһөрүү бириэмэтэ кэллэҕинэ, ол маневренный пуондаттан дьоммутун таһаарабыт, уонна онтон отуон бэриллиэхтээҕин ылаллар. Дьэ ол күүтүүлээх дьоллоох күн чаас ыра санаа ымыыта буоллаҕа. Сылаас, ыраас дьиэҕэ, благоустроенный дьиэҕэ олоруохту ким баҕарыһуоҕай? Киирэрин эбит переселениеларга тутуохту. Ыныртык кэтэһэбит олох. Эрэл санаа уота умуллубакка, баҕар эргэ дьиэ дьонун кытары аны малааһынныыр үөрүүлээх түгэҥҥэ көрсүөхпүт турдаҕа. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Горнай улууһун Кэптин сэлиэнньэтин олохтоохторугар ыраас уунан хааччылыы боппуруоһа сытыытык турбута ыраатта. Алаас күөлүн кырдалыгар сир аннынааҕы уу баара биллэн, сайын скважина тутуута саҕаламмыта. Бу күҥҥэ 120 миэтэрэ дириҥнээх сиргэ дьөлө түһүү үлэтэ түмүктэннэ, турбата анал ититэр тэриллээх буолан, кыһыннары эмиэ үлэлиир кыахтаах. Былырыын уу хачайдыырга диэн анаан биэрэстэттэн ордук уот остуолбаларын подстанция туруорбуттара. Олохтоох дьаһалта иһитиннэрбитинэн, скважина үлэҕэ киирдэҕинэ, биир хонукка 36 кууп ууну хачайдыыр кыахтаах буолара сабаҕаланар. Бу буровой үлэни ыыппыт организация үлэһиттэрэ эппиттэринэн биһиги уубут саппааһа түөрт биэһэн сылга тиийиэхтээх диэн. Онуттан бу маннык сонунтан биһиги үөрэбитэр буолла ыраас ууну иһиэхпит диэн. Сунтаарга 405 миэстэлээх лицей тутуута күргүөмнээхтик барар. Эбийиэккэ 70 киһи үлэлиир. Кинилэри тутааччылар күннэринэн лицей салайааччыта Олег Сосин эҕэрдэлээтэ. Строители – это одна из самых главных профессий, поэтому хотел бы вас поблагодарить. Олег Сосин лицей салайааччыта бу баараҕай тутууну 30 сыл туруорсан түмүгү көрөн эрэриттэн олус үөрэр. Ол курдук кабинеттар бары улахан баайалар, самый кыра кабинеттар, толору класс үөрэнэр кабинеттара 6-12 квадратный метра, икки мастерской бар, удиэгер икки физзал бар. 405 миэстэлээх лицейи тутууга билигин 70 киһи үлэлиир. Урукку кэмҥэ үгүс тутууга аҥардас атын омуктары көрөр буоллахха, билигин саха уолаттара кыайа-хото үлэлии-хамныы сылдьалларын көрөн киһи үөрэр. Бүгүн Мэҥэттэ сылдьабын. Мэҥэ Хаҥалас Туҥуйта. Так куоракка олоробут. Та улахан аҥаарын бүтэрдэхпит. Билигин муостабыт кыра хаалла уонна туохтан истиэнэттэн хаалбыттаах. Бу оскуолаҕа систиэмэ отопление тарда сылдьабыт. Адьас чуолка аахпатаам, но элбэхпит. Плитка бааллар, бу бэйэ сварщиктарбыт. Би бэйэбит хунтаардар бэйэбит барбыт, биэспит харай оҥоро сылдьабыт. Саҥа лицей класстара киэҥэ, фойелара сырдыга, үөрэнэргэ, хайдарга бары условия оҥоһуллуохтааҕа өтө көстөр, киһи астынар. Үөрэх киһини күн тэҥэ сырдатар. Ол курдук билигин тутуу кэмигэр хараннан бүрүллэн турар истиэнэлэр сотору кэминэн сып-сырдык, киэҥ-куоҥ библиотека буолуоҕа. Ол курдук көрөҕүт, бу улахан иэннээх библиотека өссө манна компьютернай заллаах, хранилищелаах уонна ааҕар хаалалаах. Тутуу тас өттүн оҥорууга хүрбэккилээх эдэр уол Эрхан Попов крановщигынан сылдьар. Кини Главстрой комплекс тэрилтэҕэ 17 сааһыттан үлэлиир. Өссө суолталааҕа лицейи бүтэрбит оҕо лицейи тута сылдьар. Бу лицейгэ бүтэрбитим, 17 саастаахпар бу тэрилтэ үлэлии киирэн, рабочайынан үлэлии киирбитим. Онно бу билигин крановщик буоламмын стяжка кутааччы. Онтон бу баараҕай тутууну бэйэбит уолбут Анатолий Фарушин иилээн-саҕалаан, ыйан-кэрдэн халайа сылдьар. Биһиэхэ билигин Муланского блок бутер отдел үлэтэ бара турар. Онно ону тэҥэ отопление вот тардыла турар, электрика вот почти тардылан бүтэн турар. Штукатурканыгар. Ону кытары вентиляция быт, слаботочка быт эмиэ. Лицей тутуута ахсынньыга түмүктэниэхтээх, хатаннаҕына оҕолорбут саҥа сылы саҥа оскуолаҕа көрсүөхтэрэ. Тускуана Горохова, Кавелиан Ардами Сергеев, Сунтаар. Чурапчы улууһун Мырыла нэһилиэгэр улууска биир бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыба быйыл арыы оҥорор сыах арыйда. Манна тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Сахаяна Павлова үлэни-хамнаһы билистэ. Мырыла сиригэр-уотугар сүүстэн тахса хороҕор муостаах бааһынай хаһаайыстыба сатабыллаах салайааччыта Виктор Петров буолар. Хаһаайыстыбатын кэҥэтэр сыалтан өрөспүүбүлүкэ араас граныттан, потреб кооператив көрөр өйөбүлүттэн көмө ылан, быйыл Эргис тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативин арыйан ынах арыытын оҥорон саҕалаата. Собуокка аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа оборудование үлэ тэтимин күүһүрдэр. Онон нэһилиэнньэ кооператив оҥорон таһаарар арыытын хамаҕатык атыылаһан, хаһаайыстыба сайдарыгар төһүү буолар. Собуокка инникитин суорат, кефир, иэдьэгэй, сыыр оҥорон үрүҥ аһы өссө дэлэтиэхтэрэ. ХПК-ҕа үлэлээбитим 10 сыл буолла. Быйылгыттан бу олох ХПК Эргис туһунан баран астыы сылдьабыт. Күҥҥэ түөрт аҥаар тоннаны астыыбыт. Пока арыынан сылдьабыт, арыына оҥоробут. Оборудованиелар саҥа кэлэннэр бу үлэбит тэпчээтэ аҕай. Хүббэ үс былаахпыт, үй туттарар спок диэн баар. Өрөспүүбүлүкэ түөрт оройуонугар баһылыкка турбут кандидаттар регистрацияны аастылар. Саха сирин киин быыбардыыр хамыыһыйата иһитиннэриитинэн, кэлим куоластааһын күнүгэр уопсайа 20 кандидат кыттыа. Уус Алдан улууһун баһылыгар сэттэ киһи турда, олортон биир киһи Новые люди политическай партияттан, уоннааҕылар бэйэни туруорунуу. Хаҥалас оройуонун баһылыгар алта киһи, итинтэн биир киһи бэйэтин туруорунна, уоннааҕылар партиялартан. Өлөөҥҥө түөрт кандидат, Биир ньыгыл Россияттан биир киһи, атыттар бэйэни туруорунуу. Сунтаар баһылыгар үс, иккитэ партиялартан биир бэйэни туруорунуу. Сонуну салгыыбын. Саха сирин 17 оройуонугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн үөрэнээччилэрэ уопсастыбаннай транспорынан босхо айанныахтара. Льготанан туһаныыга дьиэ кэргэн дохуота учуоттаммат. Өйөбүл тустаах миэрэтэ дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээһининэн дьиэ кэргэн национальнай барылынан оҥоһуллар. Бу сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн кэлим сыыппара сервиһин транспортнай сыһыарыылара үлэлиэхтээх. Оттон элбэх оҕолоох ыалга босхо айаҥҥа сайаапканы балаҕан ыйын кэтэспэккэ, эрдэттэн Алмаас эргиэн-баан офистарыгар баран суруйарга сүбэлииллэр. Үөрэх дьыла саҕаланара бу кэллэ, Дьокуускайга үгэскэ кубулуйбут оскуола иннинээҕи атыы-эргиэн саҕаланна. Дьаарбаҥка үлэтин, сыана хайдаҕын, табаар арааһын Камила Михайлова билистэ. Оҕолорун сиэппит төрөппүттэр хомсомуол болуоссатыгар төттөрү-таары хаамсаллар. Ким эрэ маҥнайгы кылааска барар оҕотун тэрийэр, ким эрэ оскуола малын-салын эбии ылар, саҥардар. Маны тэҥэ саҥа үөрэх дьыла саҕаланыы ыйы кыайбат эрэ хаалла. Оскуолаҕа барар оҕону тэрийии түбүгэ үгүс. Сүгэһэр суумкатыттан кэнсилээрийэтигэр тиийэ уонна оскуолаҕа кэтэр формата уонна спортивнай таҥаһа барыта сөрү-сөп, туспа анал буолуохтаах. Барыта холбоон аҕыһуонча атыылыыр балаһаакка үлэтин саҕалаата, ону тэҥэ дьаарбаҥкаҕа биирдэм урбаанньыттар кыттыһаллар. Холобур, Алла Семенова оскуолаҕа бэлэмниир баһаарга уонча сыл устата үлэлээн кэллэ, билигин номнуо бэриниилээх атыылаһааччылара кини табаарын эндэппэккэ талаллар. Первый класстан 11 класска диэри араас форма барыта баар. Сарафаны отдельно, блузки, двойкалар эмиэ бааллар. Бүрүүк эмиэ буолуоххутун сөп. Колготки, бантики, барытын оҕону барытын таҥыннарыахха сөп. Да, биир маҕаһыыҥҥа киирэллэр, ону барытын булуохтарын сөп. Дьаарбаҥка үчүгэйэ атыылаһааччы манна сиэрдээхтик сыананы түһэрсиэн сөп. Маны тэҥэ элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга, пенсионердарга чэпчэтии көрүллэр. Тугу-тугулар былааннааххытый? Бүрүүкэ, ушкунна бүрүүкэ, сорочка, рюкзак. Манна кэлэхпинэ арыы чэпчэки курдук сорохто манна скидкалыыллар. Дьэрэкээн ойуулаах тэтэрээт, дневник, уруучука арааһа. Баҕалаах үөрэх тээбиринин барытын мантан удамыр сыанаҕа булуохха сөп. Онтон оҕону оскуолаҕа тэрийии уопсай ороскуота төһө буоларый? Среднем чек биһи улустан кэлэ сылдьабыт. Аха, ол иһин кыччаабыта хүрбэ тыһынча диэбит курдук. Элбээбитэ бэһин аха көҕөҕө. Төрдөн бэһин тыһынча иһин бир барар. Таҥастарыгар, канцеляриятыгар уонна спортивнай формаҕа. Чисто канцелярията, те ону тирээт, зеленка обычная, те ручката им барта, икки тыһынча тахан болар. Эмиэ первокурсникта ген ранец бар, чоба бар. От Гризли, Девенте диэн ба те отечественный доктор бар производительдер, качественныйдар. Онно эмиэ в среднем цената 4000 болар. Дьаарбаҥка сарсыарда тоҕус чаастан киэһэ сэттэҕэ диэри үлэлиир. Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар балаҕан ыйын бэһис күнүгэр диэри сылдьыахтара. Камила Михайлова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Оттон Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ «Соберем детей в школу» диэн аһымал аахсыйаны саҕалаата. Оскуолаҕа аналлаах хомуллубут мал, тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт, уустук балаһыанньаҕа түбэспит оҕолорго бэриллиэ. Онон аахсыйаҕа кыттыан баҕалаах дьон учебник, тэтэрээт, спортивнай таҥас, суумка, атах таҥаһа атыылаһан туттарыан сөп. Аһымал тэрээһин бу ый бүтүөр диэри салҕаныа. Дьокуускайга эмискэ тымныйа дииллэр, ол курдук атырдьах ыйын 12 күнүттэн Арктика салгына өрөспүүбүлүкэ хоту өттүттэн киирэн арҕаа уонна илин чааһыгар тэнийэ. Онон салгын температурата нуорматтан 50 кыраадыһынан тымныйа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Ону тэҥэ ардах түһэрэ күүтүллэр, күн-дьыл туруга уларыйа турарынан олохтоохторго ичигэстик таҥнарга сүбэлииллэр. Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа мас тардыһыыга Кыайыы Кубога ыытыллыа. Күрэхтэһиигэ 14 дойду бөҕөстөрө хамаанданан күөн көрсүөхтэрэ. Хас биирдии бөлөх Амур уонна Саха сирин тимир суол станцияларын аатыттан киирсиэ. Нерюнгри, Алдан, Томмот уонна Аллара Бэстээх. Итини таһынан кыттааччылар саха төрүт остуол оонньууларын билсиэхтэрэ, Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт ырыа-хоһоон дьоро тэрээһинэ ыытыллыа. Спорт түһүлгэтэ БАМ вальсынан түмүктэниэ. Форум спортивнай программатыгар уонтан тахса көрүҥ киирдэ. Оттон Бүлүү куоратыгар сыллата буоларын курдук физкультурник күнэ спорду өрө тутааччылары, чөл олоҕу тарҕатааччылары түмтэ. Ол курдук бу күн куоракка кэккэ күрэх ыытылынна. Бөкчөҥө олохтооҕо Варвара Унарова үс сыл иһигэр Саха сирин спордун маастарын нуорматын толордо. Дойду таһымыгар итиэннэ республика элбэх күрэхтэригэр кыттан призер буолары ситистэ. Учуутал киһи Варвара Артемовна ити курдук кыыһынаан төрүт оҕунан ытыыны сэргээн, сөбүлээн дьарыктаммыттарын үтүө түмүгэ оскуола үөрэнээччитэ Каролина Унарова маастарга хандьыдаат. Төрүт оҕунан тыыны олуһун интэриэһиргээтибит биһи бэйэбит. Бастаан мин урут классиканан ытан иһэн кэккэ причинэнэн тохтообутум. Онтон бу кыыспын окко сыһыараарыбын иккиэн баран дьарыктанан бараммыт. Ото бу олуһун диэн сөбүлээтибит. Бэйэбитигэр олус сөптөөх дьарык дии саныыбыт. Уонна бу аҕабытын эмиэ ити спорт көрүҥэр сыһыаран эрэбит. Унаровтары тэҥэ төрүт оҕунан ытыыга күрэхтэһээччи элбэх буолла. Ону сэргэ бу күн куорат спортзалларынан итиэннэ Эрчим спорткомплекска волейболга, устуол тенниһигэр итиэннэ футболга командалар күүстээҕи быһардылар. Кинилэр ортолоругар аҕыс саастаах Гарри Томскай эмиэ кыттыыны ылла, теннистээн күрэхтэһэн чемпион үрдүк аатын сүктэ. Теннис оһуобай үчүгэй, туох да үрдээх көхтөөх нардаах, үчүгэй эмоциялаах. Эдэр хоол сааспыттан дьарыктаммытым окунан баран постоянно буотах, хороҕор хаста көтүтэбин, окунан баран дьэ бу возможность кыах баар буоллаҕына кэлэн кытта сатыыбын. Оннук онон буоллаҕына иһин орто оҕус саастаахтарга кииссэбин. Оннук ол доруобуйаҕа туох да үрдээх үчүгэй. Сыллата буоларын курдук физкультурник күнэ Бүлүү куоратыгар спорду таптааччылары, өрө тутааччылары, чөл доруобай олоҕу көҕүлээччилэри түмтэ. Бу күн оройуоҥҥа спорт сайдыытыгар кылааттарын киллэрэр тренердар, бэтэрээн спортсменнар махтал суруктары туттулар. Александра Хабычарова, Бүлүү улууһа. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн. Дипломатия көлөһөтө сыыйа эргийдэр эргийэн иһэр билэргит курдук Аляскаҕа Путин уонна Трамп бу пятницаҕа көрсөөрү оҥостоллор. Дьэ, туох ханнык кэпсэтии буоларын дьэ эспиэрдэрбит, политологтарбыт, журналистарбыт таайа сатыыллар. Холобура, ити Украина армията Донбасстан ити барытыттан тахсан барыахтаах диэн курдук усках баар. Онтон ити Запорожье, Херсон кыраныыссата билиҥҥи ити сиринэн Днепр өрүһүнэн буолуохтаах эҥин диэн курдук кэпсииллэр. Зеленскэй биллэн турар тута ону утарда. Хатамньыта суох ити булаан буолаары гынна диэн тута европеецтарга үҥсэ сүүрбүтэ билиннэ. Financial Times бу туһунан суруйбут. Аны туран Европалар биһигинэ суох кэпсэтии буолаары гынна диэннэр уйаларыгар уу киирдэ. Тумус туттар дьонноро сайабылыанньа оҥорбуттар. Ол сайабылыанньаҕа эмиэ Украината суох ээ кэпсэтиитэ ыытыллыа суохтаах диэбиттэр. Уот тохтооботун биитэр уот аҕырымнаабытын эрэ кэнниттэн биирдэ дьэ конструктивнай кэпсэтии саҕаланыахтаах диэн суруйбуттар. Бүгүн атах төпсөн ороннор европеецтар бары кэпсэтиэхтээхтэр. Дьэ хайдах буоларын билэн иһиэхпит. Трамп 2, Путин 2 биир остуолга олорон быһаарсалларыттан Евросоюз кыйаханар даҕаны, хайыр да кыаҕа суох. Буолуохтаах кэпсэтии дириҥ ис хоһоонун билбит буоллахтарына бу дьоннор сөбүлээбэтэхтэринэ чахчы туорайдаһа сатыахтарын сөп, эҥин араас сиринэн аннынан. Америкалар буоллаҕына Европаларга мэһэйдэһэр буоллаххытына бэйэҕит быһаарсыҥ оччотугар диэбиттэр, биһи тахсан барабыт диэбиттэр. Һэриибит сэбин бэйэҕит оттон хаччыгытыгар атыылаһыҥ диэннэр эппиттэр. Бу туһунан вице-президент Джей Венс интервьютугар ону көрдүм. Бу киһи Трамп ханаатыттан ханаатын билэр оҕус буолуохтаах Fox News диэн телеканалга бу киһи кэпсээбит. Венс Украинаҕа харчы кутартан биһиги хылайдыбыт диэн аһаҕастык эттэ. Аны саммикка ти Зеленскэй кыттарын бэйэтэ саарбахтаата. Бу Венс Ханнык да сэрии ити буолбатах эбэтэр буола илик сирин өрүттэр хардарыта бэссэллэр диэн биһиги эппэппит диэтэ. Ол аата эйэлэһии билиҥҥи уот буола турар сиригэр буолуохтаах диэн таайтаран эттэ. Ол аата баҕар ДНР сирин барытын туран биэрбэттэрэ буолуо диэн таайтаран эппит буолуохтаах. Билигин ким тугу туран биэриэхтээҕин, ким ханна чугуйуохтааҕын, санкцияларын усталлар дуу, устубаттар дуу, Крымы билинэллэр дуу, суох дуу эйин барыта биллибэт салгыҥа айынан турар. Итини барытын икки өрүт дипломаттара билигин дьэһир аннынан быһаарса сылдьа буолуохтаахтар. Билиҥҥитэ Америка даҕаны, Россия даҕаны туох эрэ сөбүлэҥҥэ кэлбиттэр диир кыахпыт суох, били укулаатын эрэ уурбуттар быһыылаах. Эппитим курдук, утарсааччы Зеленскэйдээх Европалар ити били кинини кытта ылымматахтарына хайдах буоларбыт эмиэ биллибэт. Ордук Улуу Британиялар соруйан уот анньыахтарын сөп, ханна эмит, туга эмит куһаҕаны оҥоро сатыахтарын сөп. Уонна маны тоһоҕолоон этиэм этэ, саммит табыллара табыллыбата тэҥнэбил биллибэт өрүттэриттэн олус тутулуктаах. Ол да буоллар онтон аал баһа хоҥнуохча буолла диэн эргиэҕиҥ, кэпсэтии табылыннын диэммит биһиги баара хаалыаҕыҥ. Аныскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.